Reymei khou thuanc ku e. Kaneimei khou, asei Tamenglong Parish khou bammei Parish Priest khatni turing kazauh bam khou nuh the. Mi tang khou ruina village village khou, local catechist sw bammei, ramei thei group by group khou leader sw bammei guay ni bam khou nuh the. Heikumna taw nangniw guangloumei hei, meic guayna phaan swna Tamenglong Parish khou bammei kaguayna phaan swna, nam guayna phaan swna guang tuang the, thuanc ku the. Kumna kaniw guang tang makmei na khou nuh e, kaniw phaan ni nangniw ruina guanglouna representative swna guanglouna kata thuanc ku the. Kumna asei ruina kamei hei, ai tampi la nimei, kamei ruina ni ata tampi la nimei the, ai rui ni katuang tampi la nimei the. Zaeng khou ruina salou, katina salou ni nai the. Asei rui taloumei lungc khou, nam nam guayna khou, nangniw khang zauh koumei, meic zakmei, ramei tei kamei sa tualoumei, kamei ruina taanc tualoumei, mbaanv kummei zaeng khou rui nai kan de, mak bam mak ge. Mi zumei guay ta ti, nangniw ruina, kaluang khou, kamthui lana, lakhan lana, mi tei aniu mung khou di khou twna ning lana, nangniw ruina gayna ning lana mi khou guanglou tangc kummei hei, nangniw khang kauh tho bammei pu ruina suaihiam gayna tiilou kandiu tho twmei hei ni sa nimei khat the. Heikumna thuanc ku ding e. Heikumna sa rui sa kanmei tei, kummei zaeng khou cho ti kamei kumna ni sa kan the, kazu sa tang ngam mak ge. Tiki nangniw ruina guangloumei hei atuang swan khou, kailuang khou, hei guay tei Christians khat swmei tuang bilu thu hei e twmei pualou ngam lana, nangniw ruina guang nina de twna swan sa nang sana guangmei hei, taw, Parish, Tamenglong Parish Priest KCGM ruina ni conduct sw bammei hei thuanc ku the. Hei kaneimei khou ruina Father Philip Rey ruina ni, baanv kalualouna gay, taanc pat di khou ai nuh the. Adang khou guang nimei tuang ai welcome di the twna kamei ruina, neilana, laloumei khang ni thuanc ku the. Heikumna nangniw guay guangloumei ram gay hei di kam gay cho, azang gay e, neila the. Heikummei lun hei, ani tingkum chuyna kathumh pu thu kan catechist lou e. Mei tiki pung tanglou mak khe. Heikumna tangloumei lungc khou hei, nangniw guay Zeliangrong khou, catechist guay rui ram ryanra hei, ning pareymei nunc timei thu, ryanra ding e, ai thay de, guang lungc bammei guay, nunc ram ti hei, ani tana, mata kha turing tare, Zang Alfred, kummei pu tei, pam tei, ai tana, kapumei li ta, twmei nunc ria tei ni kumna ta guang tuang the. Ryanra ding e de, nangniw pey de ryanra loumei kaikhunc khou, nungna lun swmei na kan e, school fee, issues khou na, naina bammei ni nai kan the, problem nai bammei rana di the. Kummei tiki ti mi ta ti galouna, nangniw guay ruina uza tu thuanc kulou nina de twna, guangmei khang, nangniw khang ni, tingsaengzaeng, tingsaengzaeng Ravguangc suaihiammei na tiilou kandiu tho, problem naimei guay tei, Ravguangc ruina tingthuilouna kaikhunc khang ni la zang gaymei kaikhunc swna lungc bam pung the, twmei khang khou swlou ni tuang the, okay. Father Guang Liat, ti hei thuanc kumei nai, kalam thu, na, Father Paul hei, perpetual la tan the, kum khou, haban the. Provincial sw ni bam khou, Father guay ruina Rome twmei ta kau khwan na, pu twna, kamei, kazau zeina, hagan the, hagan khou, Father Guang Liat rui sa ta, perpetual la kamei guay ta ti thu nang lana tike, aniu mei tike, la makmei thu, kala di the. Tiki kaniw tammei picnic tini, zok dangmei, kum dam na de, dai tuang na tiki, mi tuang lam khou di serious twmei. Na, Father Guang Liat na, Brother Paul nang katum nung gu ta ma. Adang khou, katu kapam kumei guay ta kamei ni kau gu tu na. Kum tina, asei Father, 2022 ti Father ordain sw the. Kumna Father Guang Liat ni khang, ta rui thu karamna talou the tiki, ra rui zauc mam thu, ta kan the ni, ta tang ngam mak khe. Zang sina bam tuang e. Kaina thuanc ku e Father Guang Liat ta. Mi ti rap, mi ti thu Father Guang Liat rap, mi ti ana hei Father sw tuang ram khe. Kumna uza swna ramna ta bam ni tuang the. Kumna kapammei, lungramei, Lungning tin hei brother the, kaniw chapmei. Kummei tiki aganv twmei thu, picture la tamam tu taw Tripura khou la tu ni na. Ni ti hin tu kumna bang kei ni na. Kumna Father Wunriak ta ai phungc ku e na. Kapu khou sa tang ngam mana, hei ka the tu ku ni. Kum tina oja Dominic bam the kamei thay ni tu ti the. Kumna guayna ni thaylou, Father Wunriak hei, mpeyna kaza ta Indian ni tu e. Kamei tau Father sw bammei, zam ngam Brother Paul best guay ta, Father Wunriak ni. Mi rammei ni thu, Father tow mak khe. Ai sa lou, sa tham.